تعالى ونفعنا بعلومه آمين. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وارزقني فهما والحقني بالصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. Minhatul Mughis. Syarhul Al-Fazi allati darat bainal muhaddisin. Ari ieu eta penjelasan pirang-pirang lafaz allati darat anu berputar anu berlaku bainal muhaddisin di antara para ahli hadis. I'lam kanyahokeun ku anjeun anna alfazo kana sanyanyana pirang-pirang lafaz allati darot anu berlaku ieu lati bainal muhaddisin di antara ulama-ulama hadis salasatan saro eta aya 13. Al awalu ari nu kahiji al hadisu eta hadis wa huwa jeung ari ngaran hadis manya eta perkara udifa anu diidopatkeun anu disandarkeun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qaulan dina ucapannana au fi'lan atawa dina padamelanana au taqriron atawa dina pernyataanana au sifatan atawa dina sifat nabina. Asani anu kaduana al khabaru eta khabar wa huwa jeung ari ngaran khabar yuradiful hadisa yuradifu eta ngakuran ieu khabar al hadisa kana makna hadis ala sahihin tepan kana qaul anu sahih. Wakila jeung dibasakeun al hadisu wal khobaru mutabayinan. Ari hadis jeung khobar mutabayinani eta nisbat tabayun duanana berbeda-beda. Wal hadisu maka ari hadis manya eta perkara jaa anu geus datang ieu mah anin nabi ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal khobaru jeung ari ngaran khobar mah nyaeta perkara jaa anu geus datang ieu mah an ghairihi tina lian Kanjeng Nabi. Wakila jeung dibasakeun deui ma al khobaru ari khobar a'ammu eta leuwih umum minal hadisi tinimbang hadis. Lisumulihi karena ngawengkuna itu khobar makana perkara jaan geus datang ieu mah anin nabi ti Kanjeng Nabi wa ghairihi jeung lian Kanjeng Nabi. Wal hadisu jeung ari ngaran hadis mah khosun eta khusus bima kana perkara jaan geus datang ieu mah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asali suari nukatiluna al asaru eta ngaranna asar wa huwa ari asar teh yuradiku eta anu ngakuran ieu asar al hadisa kana mana hadis alal muhtamad tetepan kana qaul anu muhtamad. Wakila jeung dibasakeun al asaru ari asar al hadisu nyaeta hadis al mauquf anu mauquf. Ar-rabi'u ari nu kaopatna as-sunnatu eta sunnah wa hiya ari ngaran sunnah turadipul hadis keneh wae eta anu ngakuran kana makna hadis an ba'dil ulama'i ti sebagian pirang-pirang ulama alim. Wakila jeung dibasakeun al hadisu ari ngaran hadis mah khosun eta khusus bi qaulin nabi kana dawuhan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa pilihi jeung padamelanana Kanjeng Nabi wa sunnatu jeung ari sunnah mah a'amu eta leuwih umum tiwatan hadis. Al khamisu ari nu kalimahna al matnu eta matan wa huwa jeung ari ngaran matan mah nyaeta perkara yantahi anu pada tutup akhir ieu milaihi kana itu mah naon goyatu sanadi panuntungan sanad minal kalami eta nama tina ucapan Wasa asadi suari nusadis ma asanadu eta sanad
Ari nu kagenepna eta sanad wa huwa ringaran sanad at-tariqu eta jalan al-muwasilu anu nganepikeun ieu tariq ilal matni kana matan. Asabihu ari nu kagenep astong anu katujuna isnad eta isnad wa huwa ringaran isnad raful hadisi eta ngaluhurkeun hadis ila qailihi ka anu ngucapkeunana hadis. Waqila jeung dibasakeun anna usanya nyana ingaran isnad bi makna sanad eta kalawan makna sanad. Asami nu ari nu kadalapana al musnidu eta musnid bi kasrin nun musnid. Wa huwa ari ngaran musnid man nyaeta jalma yarwi anu ngariwayatkeun ieu man al hadisa kana hadis bi isnadihi kalawan sanadna itu hadis. Atasi warinu kasalapana al musnadu eta musnad bipakin nun musnad. Wa yutlaku jeung dimutlakeun diitlakeun ieu musnad ala kitabi kana ngaranan kitab allazi jama anu geus ngumpulkeun bihi dina itu kitab naon ma perkara rawan geus ngariwayatkeun hukana itu ma sahawahidun hiji ulama minas sahabati sahabat. Wa aksaru atawa leuwih loba ka musnad Imam Ahmad seperti musnad Imam Ahmad radhiyallahu muga-muga mikari dosa Allah anhu ka itu Imam Ahmad. Wa yutlaku jeung diitlakeun itu musnad ala sanad kana sanad wa ala nau'in jeung netepan kana warna-warna min anwa'il hadis dina pirang-pirang warna hadis kama seperti perkara ya tinu bakal datang ieu mah. Al-asiru ari nu ka-10na al-muhaddisu eta muhaddis wa huwa jeung ari ngaran muhaddis man nyaeta jalma hafizo anu katalar ieu man kasiron kana leuwih loba minal ahadisi tina pirang-pirang hadis. Walima jeung nyaho ieu man adalah tarijali kana kaadilanana jalma-jalma anu ngariwayatkeun hadis. Wajarhahu jeung kacocokanana itu hadis. Al-hadi asyara jarhu teh bisa jadi nyortir milik. Al-hadi asyara anu ka-11na al-hafizu eta hafiz wa huwa ringaran hafiz man nya eta jalma hafizo anu katalar ieu man mi'ata alfin kana 100.000 mi'ata alfi hadisin kana 100.000 hadis musnadatan halna jeung sanad-sanadna. Asania sarwari nu ka-12 na al-hujjatu eta ngaranna hujjah wa huwa ngaran hujjah man nyaeta jalma hafizu anu katalar ieu man salasamiati alfi hadisin kana 300.000 hadis musnadatan kalawan sanadna jeung sanad-sanadna. Asalisa sarwari nu ka-17 na al-hakimu eta ngaranna al-hakim bahwa al-hakim teh man nyaeta jalma ahato anu ngaliputan ieu man bisunnati kalawan sunnah anu menguasai sakabeh sunnah-sunnah Nabi. At-taqsimu ari ieu eta babagian yan qasimu narima kabagi Al hadisu hadis wal isnad jeung isnad ingda aksari ulama ihadzal fan mungguh lolobana ulamana ieu pan ilmu ila salasati aqsamin kana 3 pirang-pirang bagian. Sahihin kahiji hadis sahih sanad sahih wa hasanin jeung kaduana hadis hasan sanad hasan wa dhaifin jeung kateluna hadis dhaif sanad dhaif. Wa zalika jeung ari itu kabeh lian hasannya itu ahadis ini stamalat lamun ngawengku itu ahadis min sifatil qabul tina sifat diterima na itu hadis ala a'laha kana tingkat tinggina itu sifat fasayu makari bisohe au a'la adnaha atawa kana panghandap-handapna itu sifat fal hasanu maka eta hasan. Aulam yastami atawan tengah wengku ieu hadis
ala sayyin kana hiji perkara min humatina itu sahih jeung hasan fadhaifu maka eta dhaif ngaran wa tahta kulli anwa'in wa tahta kullin jeung eta tetep dihandapeun hiji-hijina anwa'un ari pirang-pirang macam bihasabi maratibil quwwati ku ngitung-ngitung martabat kakuatanana hadis wa maratibid du'fi jeung martabat kadoipanana wa sanutbi'u jeung bakal nurut kulliyatiha kana kabehanana itu ahadis anwa bimasurati juz'iyatiha kalawan kamasuran perincianana itu kabeh insyaallah taala lamun ngersakakeun insyaallah taala Allah taala. Bismillahirrahmanirrahim. Syarhul alfazi allati darat bainal muhaddisin. Dia musannif di sini musannif akan menjelaskan tentang istilah-istilah yang biasa dikenal dan dilontarkan oleh para ulama-ulama hadis. Dan ini berlaku. I'lam annal alfadha allati darat bainal muhaddisin salasata asara. Perlu diketahui bahwa beberapa istilah-istilah atau lafaz-lafaz yang berlaku di kalangan para ahli hadis ini ada 13 macam. Biasa kalau ulama hadis sering melontarkan istilah-istilah ini dan kita perlu paham atau perlu tahu dengan istilah-istilah tersebut. Yang pertama ada yang disebut dengan al-hadis. Dia jelas dong. Oh ini hadis. Apa hadis? Yang namanya hadis itu huwa ma'udifa ilan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qaulan au fi'lan au taqriran au sifatan. Jadi yang disebut dengan hadis adalah suatu perkara yang disandarkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik itu berupa perkataan, au fi'lan atau perbuatan Nabi, au takhiron atau pernyataan Nabi, au sifatan atau sifatnya Nabi. Sifatan ini dimana himmah. Maka ada yang disebut dengan hadis qauli, hadis fa'li, hadis takriri, dan hadis himmati atau hadis sifati. Tah eta dina masalah ieu berarti lamun nyebutkeun hadis eta mengandung 4 macam unsur. Jika kita mengatakan bahwa ini adalah hadis, itu mencakup 4 unsur. Pertama perkataan, 2 perbuatan, 3 pernyataan, dan keempat sifat-sifat yang ada pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah eta sadayana baik itu perbuatan, perkataan, pernyataan dan sifat-sifat itu semuanya disandarkan kepada Nabi. Apapun yang ada pada diri Nabi, imma qaul, imma fa'lu, imma takrir, wa imma himma, itu harus dari Nabi dan menjadi hadis buat kita. Yang ngomong ayat dalam menyebutkan, ieu teh hadis di Kanjeng Nabi dan ngelakuin hadis di santri. Wah, setiap nyebut hadis itu pasti keluarnya dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu sahabat apa? Sahabat yang meriwayatkan hadis. Jadi lamun aya berita umpama na teh mah berita nanti kan para sahabat tentang ucapan Nabi, tentang perilaku Nabi, perbuatan Nabi, diamnya Nabi, menolaknya Nabi, senyumnya Nabi, maka itu disebut hadis. Pokoknya masa kabeh perkara anu disandarkeun ka Nabi eta hadis. Berarti teu kalebet
perkara-perkara anu disandarkeun ka para sahabat itu bukan hadis. Ngertos? Lamun berita anu disandarkeun ka Kanjeng Nabi eta disebutna marfu. Lamun berita anu disandarkeun ka para sahabat Nabi eta disebutna mauquf. Lamun ieu beritana disandarkeun kana tabi'in maka eta disebutna maktub. Jadi ada marfu, ada mauquf, ada maktub. Berita yang disandarkan kepada Nabi itu disebutnya marfu. Berita yang disandarkan kepada sahabat namanya mauquf. Berita yang disandarkan kepada tabi'in namanya maktub. Nah, sekarang apa yang disebut dengan qaulan? Ucapan-ucapan Nabi. Anu dimaksud ku ucapan Kanjeng Nabi teh nyaeta ucapan anu pernah dilontarkeun ku Kanjeng Nabi dina berbagai bidang. Nah, eta mah qala Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Nah, kan berarti apa? Ucapan Nabi. Eta mah segala bidang. Ima bidangna bidang hukum, wa ima tentang akhlak, wa ima tentang akidah, atanapi tentang pendidikan. Itu semuanya berarti menjadi hadis-hadisna hadis qauli. Contoh, ucapan Rasul mengandung hukum syariat. Innamal a'malu hafal pasti ya. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Tah eta di dinya naon maksudna? Innamal a'malu binniyat sakanya Nabi bisa Umar, di Umar. Sanyanya pastina ari pirang-pirang amal eta kudu make niat. Eta berarti di dinya mengandung hukum syar'i bahwa sakabeh ibadah anu dilakonan urang jadi sah lamun make. Anda sekarang puasa. Puasa tanpa niat sah tidak? Tidak. Yang menjadi rukun dari puasa bulan Ramadan diantaranya arkanus shaum itu salah satu asya. Yang pertama an-niyatu lailan. Bahwa kita harus niat pada waktu malam. Apabila kita tidak melaksanakannya, malam yubayyitin niat fala siyamalah. Barang siapa yang tidak memalamkan niat atau tidak melafadzkan niat pada waktu malam, maka dia tidak mendapatkan kesempurnaan puasa bulan Ramadan. Oleh karena itulah oleh Imam Syafi'i dan ashab-ashab Syafi'i yang mengatakan likulli yaum, setiap hari Anda harus niat puasa Ramadan, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati fardhu lillahi ta'ala. Wajib kita dibaca cek saha cek ashab Syafi'iyah. Tetapi menurut Imam Maliki dan ashab Malikiyah membolehkan kita mengucapkan melafadzkan niat pada malam pertama dengan ucapan nawaitu shauma syahri kullah. Aku berniat puasa 1 bulan penuh. Maka dengan berniat 1 bulan penuh, di mana-mana kita tidak atau lupa mengucapkan niat pada waktu berikutnya, itu sudah ditambal oleh niat yang pertama tadi. Alhamdulillah, untung ada pendapat dari Imam Maliki, kita pakai juga pendapat Imam Maliki. Tetapi yang paling bagus tiap malam kita tetap harus niat. Itu hanya menjaga saja. Karena memang pendapat dari Imam Syafi'inya harus dipeliau. Nah itu contoh bahwa sakabeh ibadah teh kudu aya niatna. Ayeuna santriyin santriat datang ke pengajian ayeuna bade naon? Ulangan seukur calik tetap orang pakai niat nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tazakura wa tazkira wa naf'a wal in. Ulah ieu mangan seukur nyem klep niatan kong bari ngieng jutna. Jadi diniatan. Lamun hayang jadi ibadah niatan.
Da eta lamun urang dahar teu niatan mah jadi ibadah. Mata kayak bahasa Allahumma barik lana fi ma razaqtana eta teh niat supaya diberkahkeun. Makanan yang kita makan itu menjadi keberkahan buat kita. Makanan yang kita makan menjadi ibadah buat kita. Niat abdi sahur supaya kuat engke ngalaksanakeun puasa kudu diniatkan. Teu bisa langsung. Tiba-tiba ada orang yang datang ke masjid tanpa melafadzkan niat Allahu Akbar. Padahal yang namanya niat apa? Qasdu syai'i muqtaronan bifa. Bermaksud untuk melaksanakan sesuatu dengan cara dibarengi dengan pekerjaannya. Seperti ayeuna orang rek naik kana mobil tujuan ka mana? Ka Jakarta. Naik kana mobil diniatan abdi niat bade ka Jakarta. Ieu mah langsung we naik. Tepuguh si eta mah naik we kana mobil bus. Barang ditanya di tanah di tengah jalan ku konektor. Ongkos-ongkos ke mana? Jampang. Nya teu nyambung atuh. Makana lihat dulu sebelum naik teh. Merekna naon? Sukabumi Kalideres. Sukabumi Rambutan. Paneta aya bacaanana Sukabumi Jampang Surade. Make langsung naik gitu. Jadi artinya apa? Kita ketika akan sembahyang tetap ada dulu pakai niat. Siap dulu. Baris merapikan barisan, meluruskan barisan. Sunnah mengucapkan usolli fardhu zuhrinya, lalu kita niati ketika dibarengi dengan takbiratul ihram. Jadi bisa langsung. Mana dalilnya? Itu dari Nabi. Innamal a'malu binniyat. Eta contoh majadikeun hukum pikeun urang. Dari siapa? Dari Nabi itu. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Gitu. Itu contoh. Ada juga contoh ucapan Rasul yang menjadi akhlak buat kita. Ada yang ucapan Rasul itu menjadi hukum syar'i. Ada ucapan Rasul itu menjadi akhlak. Ada juga ucapan Rasul itu menjadi pendidikan, menjadi apa? Adab-adaban dan lain sebagainya. Contoh, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, salasun man jama'ahunna faqad jama'al iman. Perhatikan ini. Ada 3 perkara, barang siapa yang sanggup menghimpunnya, mengumpulkannya, faqad jama'al iman, maka akan mencakup iman yang sempurna. Apabila Anda sudah bisa mengumpulkan 3 perkara ini, maka Anda sudah bisa mengumpulkan iman dengan sempurna. Yang pertama, al-insaf min nafsihi wa bazlus salam lil alam wal infa' min al-iftiqar. Pertama, kalau imannya ingin sempurna, al-insaf min nafsihi. Jujur terhadap diri. Anda kalau sudah bisa jujur, Anda sudah mendapatkan jalan keimanan. Kenapa jujur? Jujur itu penting. Orang yang tidak bisa jujur, hidupnya dalam keadaan keraguan-raguan. Hidupnya akan dalam keadaan kekhawatiran. Khawatir terus-terusan. Jujur terhadap diri, jujur terhadap guru, jujur terhadap orang tua, jujur terhadap lingkungan, jujur terhadap teman. Itu penting buat kita. Karena ada hadis yang lainnya yang mengatakan bahwa biasakanlah Anda untuk berkata jujur walaupun akan pahit kamu rasakan. Qulil haqqa walau kana murra. Atau ada lagi hadis, da'ma yuribuka ila ma la yuribuka fa inna sidqa tumanina wal kizba rabiba. Tinggalkanlah sesuatu yang membuat Anda itu akan khawatir kepada sesuatu yang akan membuat Anda tidak khawatir. Karena sesungguhnya berkata jujur itu akan membuat tenang hati, dan berbohong itu akan membuat kita selalu cemas dan khawatir. Akhirnya orang lamun ngabohong, hidup Anda akan dalam keadaan cemas dan khawatir, bersikap rendah. Ini adalah merupakan adab. Saur Kanjeng Rasul, jalma nu geus bisa insaf kana dirina, jujur
kadirina eta jalma geus mulai ngabogaan saprapat iman. Yang kedua wa badus salam lil alam. Apa artinya? Mengucapkan salam perdamaian kepada seluruh dunia. Waduh. Lamun jalma geus bisa damai. Dalam arti damai itu tidak pernah membuat onar, memprovokasi, membuat keributan. Maka dia sudah mendapatkan satu lagi seprapat iman kembali. Ieu penting soal jalma lobana teh naon can bisa memberikan salam perdamaian dan lain. Anu aya teh naon ngajakana gelut, bunuh, bakar, tumpas, hajar. Cik atuh jadilah orang itu jangan seperti gunting. Gunting memang lurus, tapi naon memisahkan antara satu dengan yang lainnya. Sepertinya lurus. Yang paling bagus adalah jadilah lilin. Lilin itu kecil tapi bisa menerangi yang lain. Walaupun Anda ini tidak seberapa, hanya satu orang, tapi kalau bertemu dengan orang-orang yang sama, yang memberikan salam perdamaian kepada yang lain, insya Allah akan sejuk. Carilah ulama-ulama yang bisa memberikan ketenangan hati. Jangan cari ulama-ulama yang bisa membuat panas hati. Dikit-dikit bid'ah, dikit-dikit kufur, sesat. Kalau memang umat Islam ini masih bisa mengucapkan syahadat, ibadahnya kepada Allah, mengakui bahwa Nabi itu adalah Rasulullah, kenapa mesti dikatakan itu adalah pelaku bid'ah yang menyesatkan? Jadi hati-hati kalau kita mencari mursyid atau mencari seorang guru. Karena terkadang ada guru yang selalu mengajak kita untuk membuat panas terus. Kadang-kadang memprovokasi sama yang lain. Berarti ini belum masuk terhadap ayat yang ini atau hadis yang ini. Hadis tadi mengatakan wabadus salam lil alam, menyebarkan salam perdamaian kepada seluruh alam. Jadi urang teh kudu bisa ngajadikeun lingkungan urang anu aya di dekat urang eta menjadi halus. Gitu. Anu katilu wal infaq minal iftikor, jeung kudu infak ngadermakeun naon anu jadi kebutuhan umum. Lamun urang geus bisa jadi jalma teh infak tina perkara anu jadi kebutuhan umum, eta berarti geus sampurna imanna. Kumpul tilu perkara saur Kanjeng Rasul, saha jalma anu geus bisa ngumpulkeun tilu perkara ieu maka eta geus kumpul imanna sampurna. Kahiji naon tadi? Jujur kana diri. Kaduana ngucapkeun salam perdamaian ka sakabeh alam. Anu katiluna infak sedekah tina perkara-perkara anu jadi kebutuhan umum. Mana kebutuhan umum? Pasantren, kebutuhan umum para anak-anak santri yang sedang pesantren, infak ke pesantren. Masjid, kebutuhan umum untuk umat muslim yang sedang sholat berjamaah di masjid. Apalagi madrasah-madrasah, sekolah-sekolah, KWC-WC umum, jalan-jalan umum itu sama. Jadi tidak satu jalan saja kalau kita ingin bersedekah atau ingin berinfak. Nah itu diantara contoh hadis qauli, ya, ucapan Nabi yang menjadi hukum, yang menjadi akhlak, atau yang mengandung akidah, atau yang mengandung pendidikan dan lain sebagainya. Seperti akidah contohnya min husnil islamil mar'i tarku mala yakni. Itu kan salah satu akhlak juga. Termasuk hal yang dapat menyempurnakan keislaman seseorang, yaitu apa? Tarkuhu mala yakni, dia rela untuk meninggalkan apa yang tidak berguna. Pang alus-alusna jalma nya eta ninggalkeun perkara anu teu aya manfaatna. Begadang kama qala Roma Irama, ya. Begadang jangan begadang, ya. Kalau tidak ada manfaatnya. Ada yang manfaatnya, ayo begadangna diangge ngaronda, patrol, ngajaga ayeuna usum, ayeuna mah usum korongna, di mana-mana hari rese neangan usaha. Bahkan ayeuna mah anu aya di penjara dikalaluarkeun ku pamarentah teh cenah. Atuh kaluar teh kalah jadi begal deui.
Kasus 2 hari yang lalu di mana di Bekasi aya begal ditewak teh geuningan anu kamari kaluarkeun. Sugan terek sadar saya teh. Jadi ayeuna teh kerusum. Makanya santri ya jangan diam. Kalau memang kewajiban Anda patrol ya patrol. Yang tidak patrol alangkah baiknya Anda istirahatkan diri Anda. Karena waktu di pesantren itu sangat sempit padat. Ya, kegiatan di pesantren kan padat. Kudu ngaji jeung ngaji deh, tiap waktu ngaji deui. Gitu. Makanya badan harus jangan diporsir, harus ada waktunya. Bagi waktu untuk istirahat, bagi juga waktu untuk apa? Untuk ibadah atau untuk mengaji. Itu hadis qauli. Ada juga pakli. Apa pakli itu? Perbuatan Nabi. Padamelan Kanjeng Nabi eta jadi penjelas. Langsung eta menjadi penjelas bikin aturan-aturan syariat agama anu tacan jelas kaifiatna. Misalnya cara sholat, ya. Karena dalam Al-Quran hanya cukup apa aja? Aqimus sholat. Dirikanlah sholat. Ari sholat itu kumaha? Aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir wa muftatimatun bit taslim. Nah begitu teh dipraktekkan Kanjeng Rasul tah cara sholatna. Cara yang hadap ka kiblat kumaha? Kade hari sholat tehnya kudu yang hadap ka kiblat. Timimiti mulai takbir kan sampai ka uluk salam, ieu dada urang kudu ka kiblat. Ulah ieu bagian uluk salam teh kala assalamualaikum. Dadanya ikut assalamualaikum. Ya eta teh tacan kaluar dina waktu sholat, masih dina rukun maka eta teu madep ka kiblat ieu teu sah sholat. Tak hati-hati dina waktu sholat. Kalau untuk salam yang kedua ke kiri ya boleh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Melihat ke kiri tidak apa-apa. Yang penting yang ke kanan yang masih rukun sholatnya. Adi nu ka kiri mah eta naon? Sunnahnya saja. Gitu kan. Bahkan Kanjeng Rasul pun aya kumaha carana menghadap ka kiblat dina waktu sholat sunat di luhureun kendaraan nu berjalan. Rasul mempraktekkan naik kana onta, geuningan Rasul teu netepan ke para sahabat teh geuningan. Bagian ruku turun ka naon? Turun tina onta, madep deui ka kiblat. Terus bagian sami Allahu liman hamidah sujud turun tina onta, bagian udangna deui naik deui kana onta, jalan deui ontana ka mana we? Arek ka timur, arek ka barat, arek ka kaler gitu. Tapi waktu neta madep deui ka kiblat. Nah seperti itu. Itu menjadi apa? Menjadi contoh syariat buat umat Nabi besar Muhammad SAW. Dengan perbuatan, dengan tingkah laku Nabi itu jadi contoh, jadi syariat. Ucapan Nabi jadi syariat, tingkah laku Nabi jadi syariat, termasuk hadis takriri. Hadis takriri itu berarti kaayaan Kanjeng Nabi nyicingkeun, ya. Nyicingkeun kana eta ucapan atau kana eta padamelan. Nah, ini pernah terjadi. Nabi mendiamkan apa yang sudah dikerjakan oleh sahabat. Contoh pada waktu itu tiba-tiba Khalid bin Walid sahabat Nabi ya mengumpulkan para sahabat, dikumpulkan, ayo kita makan bareng, mabar kita mabar katanya. Termasuk beliau pun mengundang Rasulullah, ya Rasulullah, sudikah kiranya Rasul ikut bersama dengan kami makan bareng-bareng. Rasul pun datang ke sana. Ternyata di depan Rasul ada apa? Ada sebuah hidangan yang gede. Apa itu? Bayawak. Jadi aya naon? Aya daging bayawak di dinya. Ternyata cek Rasulullah enak nih bayawak. Waduh, cek Rasul rada-rada aneh ya. Saur Kanjeng Rasul teh kaula mah can karantos gitu. Eta Khalid bin Walid nyajikeun daging bayawak. Mempersilahkan ka Kanjeng Nabi sapakeun kan sanes. Mangga dikawitan ke Kanjeng Rasul. Naon ieu? Daging bayawak Kanjeng Rasul. Saur Kanjeng Rasul, "La walakin lam yakun bi ardi qaumi fa ajiduni a'afuhu." Gitu bahasana. Moal Kanjeng Rasul teh, "La. Moal kumargi cenah walakin lam yakun bi ardi qaumi." Ieu hewan teh teu aya di daerah kaula mah ieu. Bayawak teh. Nah, gitu. Pajiduni a'afuhu
Sareng kaula ningali geuleuh. Sakan Rasul teh ningali teh geuleuh cenah di kampung abdi mah teu aya, jeung geuleuh we katinggalan moal. Tapi apa? Qala Khalid. Fantajartuhu fa akaltuhu wa Rasulullah yanzuru ilayya. Saur Khalid bin Walid teras we kaula teh motongkeun dagingna jeung kaula ngadahar kana eta bayawak, bae Rasulullah ningalikeun ka kaula sadayana. Rasul melihat kepada para sahabat memakan bayawak, tapi Rasul tidak melarang, Rasul pun tidak memakan. Maka diamnya Rasul itu menjadi hukum buat kita, bahwa kita boleh memakan daging bayawak, lain daging buaya. Sekarang rame ya di media-media sosial, ya mungkin tetangga sebelah kita gitu, yang menghalalkan daging buaya. Daging buaya dihalalkan. Padahal yang ada ini adalah daging biawak. Dan daging biawak itu kadeknya aklu dog itu maknanya bukan biawak yang ada di Indonesia. Bayawak di mana? Bayawak di Arab. Kade ya, karena aya dalilna ya, kalau ngadahar bayawak berarti bayawak nu aya di babakan tipar tewak. Gak bisa. Eta mah haram. Ya, bayawak aya di urang mah eta mah haram. Kata Abu Bustami kade nya cenah eta bayawakna lain bayawak di Indonesia, bayawakna bayawak di Arab. Karena beda bayawaknya sama yang di kita. Gitu. Nah, itu kan Nabi diam. Diamnya Nabi menjadi hadis buat kita semua. Itu contoh. Atau seperti apa? Seperti kasus ketika terjadi perang, tiba-tiba ada ucapan dari Abu Bakar Siddiq bahwa harta rampasan perang, baju perangnya untuk orang yang membunuhnya. Kalau pasukan muslimin perang dengan pasukan kafirin dan pasukan kafirin kalah, ada yang terbunuh, maka orang kafir yang terbunuh itu pakaian perangnya bisa menjadi harta rampasan untuk yang membunuhnya. Yang bilang siapa? Abu Bakar Siddiq. Nabi tidak pernah bilang, tapi Nabi mendiamkan. Maka dengan diamnya Nabi terhadap ucapan Abu Bakar Siddiq itu menjadi hukum buat kita semua. Lamun ketika perang kejeng orang kafir, maka menang senjatana, menang kadaharana, menang pakaian perangna diambil orang sebagai harta rampasan perang. Nah, itu namanya apa? Diamnya Nabi. Gitu. Jadi diamnya Nabi itu menjadi hukum. Berkatanya Nabi jadi hukum. Apalagi tingkah lakunya Nabi jadi hukum, diamnya Nabi pun jadi hukum, tidak ada yang jadi hadis, semuanya jadi hadis. Termasuk ayat di sifati atau himati. Sifat-sifat jeung kaayaan anjeunna termasuk itu menjadi salah satu unsur hadis. Sifat Nabi, atanapi bentuk jasmani Rasulullah itu menjadi apa? Menjadi hadis. Ada nih contohnya, sifat bentuk jasmani Rasulullah dilukiskan ku sahabat namina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Saur Anas bin Malik, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi wajhan wa ahsanuhum khalqan laisa bitul wala bil qasir. Saur Anas bin Malik, bilih hoyong terang, urang gampna, urang bayang-bayang seperti apa Rasulullah. Kata Anas bin Malik, Rasul itu kana Rasulullah ahsanan nas. Buktos Kangjeng Rasul itu pangganteng-gantengna jalma. Ulah sok ngaku panggantengna, nu panggantengna Rasulullah. Nabi Yusuf ganteng, tapi lamun dibandingkeun jeung Rasulullah, Nabi Yusuf pangan saparapatna. Padahal Nabi Yusuf telah panggantengna. Eta kagantengan Nabi Yusufnya subhanallah. Lamun aya Nabi Yusuf cicing di dieu, kagantengan ti santri-santri kabeh katarik ku Nabi Yusuf. Hati-hati ini namanya Yusuf ini. Makanya kenapa kita harus membiasakan diri membaca izqala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin 7 kali. Ijazah enggak? Bacakeun eta 100.000 kali. Sapeting, insya Allah pingsan.
Seban teh awewe anu pingsan ningali urang, padahal mah urangna pingsan teu bisa wiridanana. Saking gantengna eta Nabi Yusuf, Siti Zulaiha, eta Siti Zulaiha sampai tergila-gila jadi gelo. Jadi gelo beneran. Disengseureikeun atuh ku para istri-istri pejabat kerajaan. Eta cenah Zulaiha teu boga kaera hayangeun ka budak belian tuh. Anu ngaranna Yusuf, bari teu apaleun Yusuf dan mana deh. Atuh cenah lain level atuh sebagai istri pejabat negara ayeuna bogoh ka naon? Ka abdi budak belian. Cek Zulaiha belum tahu dia. Diondang eta teman-teman teh. Istri-istri pejabat kerajaan teh diondang. Diberikan siap dihidangkeun makanan-makanan dirinya. Termasuk ada buah-buahan disiapkeun pesona. Pas ngadahar buah teh eta Yusuf anu aya di sebelah ditu dari panggil usaha. Ku Siti Zulaiha. Yusuf. Merene teh. Yusuf come here. Jalan Nabi Yusuf teh di luar panggung tadinya. Pas jalan teh eta istri-istri pejabat istana teh bari kitu. Mahaza basaro, ieu mah lain jelema. Saking gantengna. Jika saha di dieu mah nya. Jika Mang Raka ngeureunna tanya. Subhanallah emang Raka jauh-jauh di Bandung ieu teh ka dieu. Ngabelaan hayang ngiring pasaran di dieu Mang Raka teh. Padahal mah lain ngabelaan memang di ituna diusir ku corona. Tah percaya ya percaya tuh ketika eta Nabi Yusuf lewat teh kieu teh ngeureuten mahaza basaro ih ku ganteng-ganteng ting jelema lah ieu teh. Ku gantengna terus we ditinggalkeun ti miti ujung sampai ke ujung deui sampai keluar leungit eta Nabi Yusuf kakarak sadar ternyata pisaunya sudah melukai apa jari-jarinya. Wow, langsung gitu. Subhanallah. Cek Siti Zulaiha teh. Katem kok kumaneh? Karasa kumaneh? Kaula ge seperti maneh gitu. Jadi membuat apa? Membuat wanita-wanita menjadi baper. Lamun ningali Nabi Yusuf menjadi baper we. Hayang dibona, hayang dipika-bogo ku Nabi Yusuf. Tah eta. Makana baca eta Izqala Yusuf li abi. Itu cenah. Itu diberikan keterangan kata siapa Anas bin Malik bahwa Rasulullah itu adalah pangganteng banget gantengna jalma, pang alus-alusna jalmi, naonana wajahna wa ahsanuhum khalqan jeung pang alus-alusna bentuk jasmanina. Lamun ningali kana saliranya, kana badan bentuk badanna Rasulullah itu paling bagus. Ya kan kita mungkin membayangkan yang namanya bagus apa? Dada atletis kan? Ya kan, badan atlet itu kan gagah banget, katinggalna jalma anu sok nge-gym ya yang suka binaraga gitu. Aya endogan ini nanti tong kieu endo. Duh, eta kaciri maco kan. Santing alhamdulillah mararaco itu. Maning coklat gitu. Ganteng, gagah parawakanana, lain jangkis, jangkung buru ipis. Kamu lamun jangkung buru bronkitis. Kudu bener-bener naon macan manis dan cantik ulah kutilang darat kurus tinggi langsing dada rata aya di dia santri kutilang darat aya di dia santri teh kurus tinggi langsing dada rata jigana juga tiang listrik. Ditambahan di Kanjeng Rasul masih patarana laisa bitawil wala bil qasir. Rasulullah mah jangkung henteu pendek henteu eta Rasulullah. Bisa membayangkan kan Rasulullah ternyata wajahnya ganteng, badannya atletis, gagah. Terus hirungna mancung, rambutnya ikal, aya bergelombang sedikit gitu nya. Lain rintik. Aya. Ente lurus ente rambutnya ente lurus ente seperti Mang Husein gitu nya. Mang Husein eta mah mesti krimbat lurus eta.
Tak gelar nama Husain naon? Hah? Gondes gitu. Gondong sesenti gitu. Eta jadi ini menjadi hadis buat kita gitu. Rasulullah seperti itu. Rasulullah kami dipanggil, "Ya Rasulullah." Kalau beliau sahabatnya ada di belakang, beliau itu menghadap langsung. Jadi dengan sirah naungkul ge naon henteu. Teu kaos urang lainnya dipanggil hei naon henteu. Mari ge naon. Itulah ciri-ciri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah eta diantarana. Jadi kalau dikatakan hadis, apa yang disebut dengan hadis? Hadis itu nyata perkara anu disandarkeun ka Nabi, ima ucapan, ima pekerjaanana, ima sifatanana, wa ima diamnya Nabi. Itu hadis ngaranna. Ka Nabi, kumaha lamun para sahabat, aya sahabat pendek Abdullah bin Mas'ud. Jadi kalau pengen tahu sahabat paling pendek adalah Ibnu Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud. Jangan unangan sameter. Ada mengatakan kurang yang sameter Abdullah bin Mas'ud. Tapi walaupun pendek, Rasulullah memuliakan beliau. Rasulullah kalau kemana-mana tidak pernah hilang. Pasti dekatnya dengan siapa? Ibnu Mas'ud. Diajak kemana-mana. Perang diajak. Kemana-mana. Bagian nyiapkan makanan anak Ibnu Mas'ud. Lamun kemana-mana nyiapkan sendal, nyiapkan tempat pakaian anak. Itulah Ibnu Mas'ud. Dan Ibnu Mas'ud adalah salah satu sahabat yang paling hebat. Dia bisa membunuh Abu Jahal. Padahal Abu Jahal itu jawara, kebal, tapi bisa eleh usaha. Ibnu Mas'ud. Jadi sejarahnya itu Ibnu Mas'ud itu kan pernah ketika duduk-duduk dengan para sahabat dan Rasulullah, duduk di mana di pinggir Masjidil Haram. Sedangkan di dekat Ka'bah, di bawah Ka'bah itu sedang duduk Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sofyan dan Abu Gosok dan lainnya. Kata Rasulullah, sahabat, ada yang berani enggak naik ke atas? Katakan bahwa agama yang benar adalah agama Islam. Para sahabat diam karena tahu di bawah ada siapa? Ada Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Gede, kabeh ini. Tokoh-tokoh kafirin kabeh ininya ini. Tapi tiba-tiba Ibnu Mas'ud bilang, "Saya Rasulullah." Kata budak leutik hebat. Abdi Rasulullah. Berani? Berani. Oke, silakan. Tiba-tiba eta itu Mas'ud naik we ka luhur Ka'bah. Di luhur teh nyebutkeun Islam agama nu benar, agama nu paling diridai ku Allah, agama Islam. Terus we ngucapkeun di luhur teh. Kan di handap teh aya tokoh-tokoh Quraisy, atuh di handap teh malik ka luhur. Saya turun. Turun Mas ya, turun. Turun eta ari pas turun teh ku Abu Jahal di deketan dipegang ceulina di kieu digelang leutik sia orangnya pang alusna Islam pangasna kaplok gelang tajam bujurna aduh akhirnya nama keluar datang menghampiri para sahabat semuanya tertawa agak tapi Ibnu Mas'ud tidak marah. Tapi pas melihat Rasulullah mesem. Nah, kenapa mesem Rasulullah? Maka Ibnu Mas'ud pun berkata, "Ya Rasulullah, kenapa Anda tersenyum? Kan saya disuruh sama Anda. Berarti saya ini dihinakan oleh Anda." Apa kata Rasulullah? Baru saja malaikat Jibril datang ke sini memberikan kabar bahwa orang yang memegang tubuh Anda, menyiksa tubuh Anda itu akan mati di tangan Anda. Cek itu maksud Abu Jahal nggak percaya saya. Abu Jahal teh jago ibadah tuh. Lebar lagi 1 meter. Lebarna 1 meter. Lain jangkung ungu, lebarna 1 meter. Jadi bakbing, nyerbak-nyerbing. Abu Jahal terkenal gitu. Beren raksasa, iya Abu Jahal. Udah mau jadi tokoh lah untuk ayah kekuatan Abu Jahal. Cek Ibnu Mas'ud piraku, udah Allah tahu. Ternyata memang benar. Pada waktu perang Badar, perang pertama kali dilakukan oleh antara pasukan muslimin dengan pasukan kafirin, Abu Jahal mati di tangan Ibnu Mas'ud. Baru kita percaya benar
Mana buktina? Ketika bukan berarti langsung duel eleh itu atuh. Tuh turun derajat Abu Jahal eleh budak penek ya. Tapi apa? Ketika berada di kuda, ada dua sahabat Rasulullah yang apa? Menebas kaki kuda dan menebas melemparkan panah kepada Abu Jahal. Abu Jahal pun tersungkur, kudanya pun sudah luka, tersebut ke bawah, ditebas lagi. Jadi dua tangannya sudah tertebas dan kakinya pun sudah terkena panah. Gitu. Jatuh ke bawah, itu pun karena jatuhnya tidak di depan dua sahabat tersebut, jatuh di depan Ibnu Mas'ud. Loh, ditinggalin deh si Abu Jahal ya. Ibnu Mas'ud tuh langsung ngadek tadinya ada si kene uyak-uyakan kene gitu. Pakai tombak dirojokan hula we Wah, berusaha Ibnu Mas'ud deh. Sudah kelihatan nggak bisa berkutik, sudah tidak bergerak, hanya kepalanya yang bergerak saja. Kata Abu Jahal, mana wanina ka urang keur kieu. Cek Ibnu Mas'ud, mana oge wanina kana pendek. Langsung ditaekan kana yeuna teh, karena udah tahu kaki dan tangannya itu tidak bisa bergerak. Ibnu Mas'ud langsung numpahkan naekan kana dadana bari kieu teh. Baheula maneh ngagelang ceuli urang, digelang deui. Baheula maneh nyabokan tampilingan deui. Ya, gitu. Terakhir dia bawa pedang kayak ISIS dong. Dipenggal lehernya Abu Jahal oleh Ibnu Mas'ud. Sudah dipegang, dibawa oleh dia. Hoi, kafir, hei Quraisy, lihat nih Abu Jahal. Subhanallah. Melihat pemimpin perangnya itu kepalanya di tangan Ibnu Mas'ud, aku kabur tuh. Ternyata pemimpin kita kalah, mundur terus kalah. Pulanglah kemana? Ke Mekah. Pas pulang ke Mekah, Abu Jahal itu ternyata nggak ikut perang Badar. Abu Jahal pada waktu mau perang dia terkena penyakit panas, meriang, dia tidak ikut. Nah, karena sakit dia menunggu berita aja. Pas datang pasukan kafirin datang ke Mekah, dia paling pertama nanya, bagaimana? Kita menang. Semuanya tertunduk kalah. Abu Jahal mana? saya mana? Mati. Karena kepikiran, 7 hari kemudian Abu Lahab pun meninggal. Jadi ini sejarahnya paling kelam untuk kafirin Quraisy pada waktu itu. Pertama, kekalahan yang sangat sangat terhina sekali. Pasukan Islam sedikit tapi bisa kalah, bisa mengalahkan pasukan kafirin yang banyak. Yang kedua, pemimpinnya langsung meninggal, yaitu Abu Jahal. Keingetan, kepikiran dan Abu Lahab oge nyusul seminggu kemudian. Taeta diantaranya Ibnu Mas'ud itu tidak jadi hadis, ulah jadi hadis. Ibnu Mas'ud pendek, ya. Ibnu Mas'ud termasuk salah satu sahabat yang mulia dan terhormat oleh Rasulullah. Bahkan riwayat Rasulullah banyak juga beliau meriwayatkan. Hadis-hadis anu melalui Ibnu Mas'ud ini banyak sekali. Gitu. Lihat nanti dalam kitab Ibanatul Ahkam. Taeta diantaranya ngaran hadis. Ayat nu kedua, istilah yang biasa dipakai oleh muhaddisin adalah khobar. Apa khobar? Khobar itu yurodiful hadis. Jadi semirip dengan naon? Dengan hadis. Pokoknya mah khobar teh hadis teh khobar. Gitu. Khobar itu hadis itu adalah khobar. Cek saya tak cek anu sahih. Wakila al hadis wal khobar mutabayinani. Tetapi ada yang mengatakan lagi, pendapat mengatakan khobar dan hadis itu jelas berbeda. Jangan disamakan antara khobar dengan hadis. Kata siapa? Kata pendapat ulama-ulama yang lain. Apa bedanya begini? Fal hadisu majaa anin nabi sallallahu alaihi wasallam wal khobaru majaa an ghairihi. Ada yang baginya begitu definisinya. Yang namanya hadis adalah sesuatu yang datang dari Nabi, sedangkan khobar sesuatu yang datang bukan dari Nabi. Jadi katanya beda dong antara hadis dan khobar. Hadis mati Nabi, khobar mah di luar Nabi. Seperti orang enak. Ayah kabar teh, kabar apa? Khobar corona. Kan khobar itu kabar kan. Jadi kabar yang namanya kabar bisa dari siapa saja. Itu ada pendapat yang mengatakan seperti itu. Jadi antara khobar dengan hadis beda. Hadis pasti Nabi, khobar tidak bisa dibutin Nabi. Gitu.
Wakila ada lagi pendapat al khobaru a'amu minal hadis. Ari khobar teh cenah eta leuwih umum tibatan hadis. Jadi leuwih apa? Leuwih luas. Kalau mengatakan khobar itu luas, bisa ti nabi, bisa ti sahabat, bisa ti urang sadaya. Karena kita suka mengatakan khobar. Bagaimana khobarnya? Sehat-sehat saja, gitu kan? Berarti khobar bisa siapa saja. Makanya khobar lebih umum tibatan hadis, gitu. Wal hadisu khosun, ari hadis mah khusus bima ja'ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis mah eta mah ti Nabi sumringna. Asalisu nomor ketiga istilah yang biasa dimuhadisin namanya asar. Mirip juga. Asar mirip dengan hadis. Khobar mirip dengan hadis, asar mirip dengan hadis. Cekol mutamad ngan cekil ma al asar hadisul mauquf. Ari ngaran asar teh nyaeta hadis mauquf. Nah hadis mauquf hadis atau kabar anu datangna ti sahabat eta ngaranna asar. Mata aya bahasa asar. Ya. Asar mah ti sahabat. Itu menerangkan dari Rasulullah tapi riwayatnya di para sahabat namanya asarus sahabat. Jadi asar bukan hadis ya. Secara ininya asar itu disandarkannya kepada para sahabat. Ar-rabi'u yang keempatnya ada lagi sunnah. Apa sunnah? Mirip ini juga. Sunnah searti dengan hadis juga di sini. Gitu. Kata sebagian ulama. Tapi menurut sebagian lagi wakila al hadis khosun biqaulin nabi wa fi'lihi wa sunnatu anu. Ini pun tetap kekeh. Yang namanya hadis adalah sesuatu yang khusus dari nabi, baik ucapan atau perbuatan nabi. Sedangkan sunnah itu lebih umum atau lamun kitu mah. Nah, ya. Kebanyakan para muhaddisin baik yang termasuk muhaddisinnya aliran modern sekarang ataupun ahli ulama muhaddisin yang sudah lama atau ulama-ulama salaf itu berpendapat bahwa yang namanya hadis, khobar, asar dan sunnah itu muradif. Apa muradif? Sinonim. Ada kemiripan. Ngucapkeun anak kemiripan anak eta. Ya. Ngucapkeun hadis, khobar, asar jeung sunnah eta keneh. Walaupun di sana sini ada ulama yang membedakan, tetapi perbedaannya itu tidak prinsipil. Umpamanya satu pendapat membedakan bahwa namanya hadis hanya terbatas kepada nabi, sedangkan khobar itu bisa kepada siapa saja. Gitu. Maka di sini tidak apa-apa menyebutkan hadis, sunnah, asar, khobar. Iya khobar ti kanjeng Nabi, iya asar ti kanjeng Nabi, iya sunnah Nabi. Eta kene. Jadi boleh secara prinsipil tidak terlalu beda antara hadis, khobar, asar, sunnah eta kene. Ngan karena aya ulama ngabedakeun hadis mah lebih khusus tibatan khobar, tibatan asar, jeung tibatan sunnah. Gitu cenah. Selanjutnya nomor kelima naon? Matan. Apa yang disebut dengan matan? Matan teh wa huwa mayantahi ilaihi ghayatan sanadi minal kalam. Ari matan teh isi hadis. Matan itu adalah isinya. Apa yang diucapkan oleh Rasul, apa yang dikerjakan oleh Rasul itu namanya matan. Jadi isi hadis anu jadi titik akhir. Ghayatut sanad. Titik akhir dina panuntungan sanad. Matan itu. Qala Rasulullah ansaha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak eta matan ngaranna. Rawahu siapa? Nah, itu contohnya. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, itu adalah matannya. Itu matan namanya. Anu keur dituju kurangan eusina di dinya hadisna eta. Itulah disebut dengan matan. Yang keenam ada juga disebut dengan sanad. Ari sanad naon? Sanad mah at-tariqul muwassilu ilal matni. Jalan jalur sanad. Eta kene. Sanad teh jalan, sanad teh jalur. Berarti lamun menyebutkan sanad jalan hadisna. Jalurna kisah ieu. Mana tabi'in, mana tabi'in, mana sahabat, mana Rasulullah. Lamun aya nyampe ka Rasulullah berarti sahih hadis. Itu namanya sanad. Jadi jalur hadis dari siapa sampai kepada siapa. Imam Syafi'i dari siapa, dari gurunya dari siapa, dari tabi'in, dari siapa, sahabat dari Rasulullah. Oh, itu namanya sanad. Jadi sanad mah
jalur hadis anu nepi kana matan gitu. At-thariqul muwassil ilal matan. Nomor ketujuh isnad. Wahwa yang namanya isnad raf'ul hadis ila qailihi. Ngangkatkeun ngaluhurkeun hadis kana ngucapna. Jadi yang namanya isnad itu adalah menyampaikan sanad hadis kepada orang yang mengatakannya. Wakila tetapi annahu bimakna sanad, tapi isnad teh samana jeung sanad. Nyebutkeun isnad teh sarua jeung sanad, berarti jalur hadis juga nyebut isnad eta teh jalur hadis kene. Menyampaikan sanad dina hadis bari dibarengan kasaha hadis eta disandarkeunana eta ngaranna isnad. Nomor kadalapan musnid dikasarkeun nunna musnid aya musnad. Ari musnidna musnid mah nyaeta jalma anu ngariwayatkeun hadis bari nyebutkeun sanad-sanadna eta musnid. Ya, beda jeung musnad, lamun musnad mah kitabna anu dikumpulkeun tulisanana eta ngaranna musnad. Contohna Musnad Imam Ahmad bin Hambal aya kitabna. Ya. Itu contohnya. Jadi ada musnid, ada musnad gitu. Bedakeun saeutik etanya. Jadi musnid naon ngaranna ari musnid mah jalma anu ngariwayatkeun hadisna kalawan jeung sanad-sanada langsung dirinya gitu nya. Amun musnad mah hadisna eta teh naon ngaranna kitabna. Dikumpulkeun dirinya dina eta tulisanana gitu ku jalma anu ngariwayatkeunana. Jadi sakali deui ada istilah sanad, isnad, musnad, musnid. Sanad jalur hadis. Isnad cara ngajieun sanad ti awal sampai ke akhir, jalur-jalur kene. Apalagi musnid jalma anu ngariwayatkeun hadis anu bersanad. Musnad tulisanana. Gitu. Hadis anu sanadna tersambung ya. Jadi sumber hadis. Musnad itu adalah sumber hadis. Contohnya seperti tadi musnad Imam Ahmad bin Hambal teh. Ngadambel kan Imam Ahmad. Makanya Imam Ahmad termasuk salah satu dari ulama hadis yang 7 itu, ya. Terkenal Imam Ahmad bin Hambal. Wa yutlaqu ala sanad diitlaqkeun kana sanad sadayana teh. Gitu. Sadayana nu aya di dinya urang itlaqkeun we kana sanad. Dan naon eusina maka dinya keneh. Musnid teh nerangkeun sanad, musnad eta keneh kana sanad, isnad oge kana sanad keneh lah diterangkeun di payun cenah kama yakin ke bakal datang ala nauin min anwa'il hadis. Mana macam-macamna sanad-sanadna, jalur-jalurna anu jadi ke menjadi sanad anu naon anu alus asal asanid, apakah nanti ini tidak sahih sanadnya atau yang lain sebagainya. Kayak di payun aya. Al-Ashir nomor ka-10 aya di muhaddis. Aya di bahasa tu istilah teh ngaranna teh muhaddis. Ari muhaddis teh naon sih? Muhaddis teh nya eta man hafizo kasiron minal ahadis wa alima adalah rijal wa jarhahu. Yang namanya muhaddis adalah orang yang menghafal banyak hadis dan mengetahui dengan benar sejarah keadilanna para perawi. Jadi lamun aya ulama anu hafal rawi-rawi ieu hadis jeung terang ieu si rawi nu ieu teh terpercaya dan tidak terpercayana, si rawi ieu teh fasik, si rawi ieu teh ulah diterima pendapatna, tak eta karena muhaddis. Orang yang disebut muhaddis adalah orang yang menghafal banyak hadis dan orang yang bisa meneliti rawi-rawi hadis yang meriwayatkan hadis. Ini berat sekali, ya bukan berat, hebat sekali di sini, ya. Orang yang tekun kepada ilmu hadis sampai tahu rijalnya, rawi-rawinya, sifatan rawinya, biografi rawinya, itu muhaddis namanya. Geus nyampe kadinya tacan urang. Lamun tacan nyampe kana muhaddis ulah sok nyebutkeun eta hadis doi palsu. Naon-naon palsu, naon-naon doi, saha ngadoikeunana lain muhaddis. Sekarang kan ada tetangga sebelah kita, apa-apa kalau belum distempel sama dia, hadis itu doi. Tapi kalau distempel sama dia sahih. Sahih menurut ajaran dia. Sahih, ini doi. Biasa itu siapa? Dia adanya di Arab Saudi memang. Yang disebutnya Syekh Albani ya. Mungkin kata pengikutnya adalah ulama hadis, padahal dia tidak menghafal hadis. Dia bukan penghafal hadis, tapi Syekh Albani itu adalah orang yang rajin. Orang yang rajin, walaupun dia tukang servis jam di sana, tapi dia rajin ke perpustakaan.
mempelajari kitab-kitab, pinter. Terus dia pun mentasek nganyoeh-nyoehkeun. Mana nu sahih tina kitab Bukhari, saya Bukhari mana nu sahihna menurut Ibnu Sahih gitu. Jadi dia bukan muhadis tapi dia kok bisa mensahihkan dan mendhaifkan hadis. Nah, ini jadi apa? Menjadi pertanyaan buat ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah. Maka buat kita tidak menjadi patokan kalau ada hadis didhaifkan oleh beliau, itu tidak jadi patokan karena dia bukan muhadis. Karena muhadis adalah orang yang tekun mempelajari ilmu hadis, orang yang banyak menghafal hadis dan dia tahu rawi-rawi hadisnya. Iya guys, saya berat itu sebenarnya ya, menjadi muhadis itu gitu. Nomor ke-12 ada lagi al-hujjah. Jadi ada al-muhaddis, ada al-hujjah. Ada al-hujjah naon? Al-hujjah mah nyaeta jalma anu kumaha man hafizos salasa mi'ati alfi hadisin musnadahu wis. Al-hafiz aja nih. Yang ke-11 al-hafiz. Kalau hafiz bagaimana? Hafiz mah adalah orang yang hafal 100.000 hadis. Al-hafiz. Wah, ini gelar al-hafiz ini siapa saja? Banyak. Al-hafiz mah contoh seperti Imam Al-Iraqi, Imam Syarifuddin Dimyati, Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani ya, pengarang kitab itu apa? Bulughul Maram ya. Dan pengarang kitab Fathul Bari itu Ibnu Hajar Al-Asqalani itu adalah hafal 100.000 hadis. Ayeuna teh disebutkan dia itu sesat, kumaha itu teh? Menyebutkan bahwa Ibnu Hajar itu salah lah, kusaha menyalahkeunana ku jalma teu hafal hadis. Hafalan tiba heula ngan hiji wae innamal amalu binniyat hadisna oge. Tiba heula apalna hadis dengan kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalah finnar. Tadi kenapa? Anu lainna teu apal hadis, tah ieu nu bahaya mah. Kalau Anda di antara santri di sini ada yang hafal 100.000 hadis, kasih gelar al-hafiz. Orang yang hafal 100.000 hadis. Lamun hiji hadis al-qafid. Al-qalid ya. Asani asaro yang ke-12 istilah dari namanya al-hujjah. Al-hujjah. Kalau al-hujjah siapa? Man hafizo salasami'ati alfi hadisin musnadahu, ini hebatnya. Orang yang hafal 300.000 hadis berikut jeung sanad-sanadna. Kalau al-hafid hafal 100.000 hadis jeung jalur-jalur sanadna rawina, lamun al-hujjah mah orangnya hafal 300.000 hadis berikut dengan sanadnya. Contohnya siapa? Di antaranya Imam Hisham bin Urwah, Al-Walid, Muhammad Abdullah bin Amr. Ini al-hujjah semuanya. Ulama-ulama, imam-imam yang apa? Yang hafal, sanggup menghafal 300.000 hadis, baik matan, sanad maupun rawi. Nah, apa keadilanana, apa kacatatan si rawi, apa karena biografi lewat hidup si rawi. 300.000 hadis berikut jeung rawi-rawina. Saya ngapalkeun gitu. Coba tuh santriin atau santrian satu orang saja. Kudu sapuluhan atunya, satu orang saja ada yang hafal 1.000 hadis saudara. Jago itu. Sekarang kan ada kan ya, Ustaz kita Ustaz Adi Hidayat, resep ningali Ustaz Hidayat nya nerangkeun Sahih Muslim, Sahih Bukhari dan lain sebagainya, hafal dengan nomor-nomornya, hafal sebelah kanan atas, kanan bawah, kiri atas, kiri bawah. Kita sampai kadinya tengah hafalkeunana, berarti saking pintarnya eta. Itu satu berbanding ribuan orang itu, hanya seperti gitu tuh. Najan pangkatna ajengan oge kieu oge teu bisa ngapalkeun gitu tuh. Itu karena membiasakan, jadi kebiasaan orang yang kalau udah biasa menghafal seperti itu. Termasuk kan dia mempunyai metode ya, metode menghafal Quran namanya at-taisir. Menghafal Al-Quran percaya dalam 1 bulan bisa hafal kata orang-orang. Cik atuh kali itu aya mau datang kali itu Ustaz Hidayat. 1 bulan bisa hafal Al-Quran 30 juz berikut dengan nomor-nomornya. Zalikal kitabul rafi. Nomor berapa? 3 umpama. Sebelah mana? Kanan. Sebelah tengah, bawah kiri. Eta yang muridna 15 orang, angkatan pertama 30 hari, 28 hari dan 29 hari.
Oh, pinter amanahnya. Tidak bayang kalau kayak santri begitu kan. Pada sirik kan bertahun-tahun menghafal Al-Qur'annya. Itu al-hujjah. Ada juga al-hakim. Wah, al-hakimah subhanallah ini mah wa huwa man ahata bisunnah. Orang yang menguasai semua sunnah Nabi, al-hakim. Wah, ini bukan orang sembarangan nih al-hakim. Siapa di antara yang disebut dengan al-hakim? Imam Abu Lais, Ibnu Dinar. Imam Abu Lais bin Sa'ad ini adalah seorang yang menderita buta sampai akhir hayatnya buta, tapi hafal hadis, hafal sakabeh hadis, sunnah-sunnah Nabi hafal. Gak kebayang oleh kita. Berarti bukan 100.000 hadis, bukan 300.000 hadis, jutaan hadis itu. Gelar termasuk Imam Malik dan Imam Syafi'i ini al-hakim. Jadi orang ayat jalma golongan-golongan tertentu sekarang menghina Imam Syafi'i. Emang dia berapa juta hadis yang sudah dia hafal dan dia kuasai? Imam Malik dan Imam Syafi'i itu hafal. Kok berani mengatakan tidak nyebut Imam Syafi'i nyebut Nabi? Sebagaimana Syafi'i mengatakan dalam Al-Um, waduh Syafi'i gitu. Awas tadinya Syafi'i Imam Syafi'i, ulah Syafi'i. Imam Syafi'i dalam kitabnya Al-Um umpamanya. Imam Syafi'i mendapatkan gelar Al-Hakim, orang yang menguasai sunnah-sunnah Nabi. Jadi ada, ini sebenarnya gelarnya masih banyak. Ada tadi apa? Al-Hafiz, Al-Hujjah, Al-Hakim, ada juga Amirul Mukminin fil Hadis. Amirul Mukminin fil Hadis. Gelar ini diberikan sebagai khalifah. Khalifah Amirul Mukminin tapi dalam ilmu hadis. Nah, gelar untuk ini siapa? Di antaranya yang mendapatkan gelar Amirul Mukminin adalah Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal itu minimal dia hafal 1 juta hadis. Ngapalkan 1 juta hadis teka bayang. Kakara hadis arba'in oge geus sabarang tahun teka talar-talar. Imam Ahmad bin Hanbal 1 juta lebih hadis yang dia hafalkan sehingga dia mendapatkan gelar Amirul Mukminin fil Hadis. Bukan Imam Hanbal saja, bukan Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Bukhari juga masuk, Imam Daruqutni masuk, Imam Muslim masuk. Jadi yang ngarang kitab Sahih Muslim Sahih Bukhari itu adalah Amirul Mukminin fil Hadis. Ada Al-Hakim, ada Al-Hujjah, ada Al-Hafiz, ada Al-Muhaddis, ada lagi Al-Muslim. Nah, jadi ada 6 ya gelar ya. Ada Amirul Mukminin fil Hadis, ada Al-Hakim, ada Al-Hujjah, ada Al-Hafiz, ada Al-Muhaddis, ada Al-Muslim, panghandapna Muslim. Ahli ngariwayatkeun hadis jeung sanad-sanadna Al-Muslim ngaranna. Al-Muhaddis ieu mah berarti naon? Jalmana apal sanadna, apal elat-elatna, apal rawi nama rawina, apal naonna deui martabat hadisna, apakah ini sahih dan tidak sahihnya, itu namanya muhaddis. Semuanya tidak sembarangan berarti. Ari urang asup ka mana? Ahli hadis bukan, muhaddis bukan, yang penting mah urang mah ahli hadas. Jelas ahli hadas namanya, lain ahli hadis urang mah. Eta. Jadi itulah diantaranya sekilas tentang istilah-istilah yang ada dalam ilmu hadis, begitu. Lalu pembagiannya di sini. Yan qasimul hadis wal isnad inda aksari ulama hadzal fan ila salasati aqsamin. Para ulama-ulama membagi untuk fan ilmu ini 3. Hadis ini terbagi berikut dengan isnadnya. Ada yang disebut dengan hadis sahih, ada yang disebut dengan hadis hasan, dan ada yang disebut dengan hadis dhaif, ya. Hadis isnad pun sama, ada isnadnya, ada ashahul asanid, ada ahsanul asanid, ada ad'aful asanid. Jadi sekali deui sakumaha dimaklum hadis eta kabagi 3, isnad oge kabagi 3. Eusina eta keneh. Wa zalika li annaha in istamalat min sifati qabuli ala a'laha fasahih aw ala adnaha fal hasan aw lam yastamil ala syai'in minhuma ad-dhaif. Hadis
Ini mengandung sifat-sifat yang diterima dengan tingkatan-tingkatan tertinggi. Kalau sifatnya diterima dengan tingkatan tertinggi itu disebutnya hadis sahih. Sanad yang tingkatnya tertinggi disebut dengan sanad sahih, isnad yang sahih. Atau yang dinamakan tingkatan terendah namanya itu berarti hadisnya hadis dhaif, hadis hasan ya terendah. Hadisnya terendah namanya hadis hasan. Kalau umpamanya aulam yastami ala syai'in tidak mencakup dua-duanya, tidak rendah tingkatannya, tidak tinggi, itu namanya hadis dhaif. Jadi hadis dhaif tidak mendapat tingkatan. Ini dhaif ini. Berarti apa? Sifatnya tingkatannya tidak rendah apalagi tinggi. Itu dhaif. Kenapa dhaif? Mungkin sanadnya rusak, jalur sanadnya rusak, atau mungkin rawi-rawinya ada yang tidak terpercaya, tidak sikoh. Makanya penting kita mengetahui al-jarh wa ta'dil. Nyortir mana hadis sahihna. Jangan dianggap itu Imam Bukhari itu ada hadisnya semuanya sahih, ada loh. Yang dhaifnya ada di situ. Dari 7.247 apa hadis-hadis Imam Bukhari, itu diantaranya 3.000 hadis itu ada dengan pengulangan, diulangi. Jadi ada yang mengapa, yang menghitung lagi. Ngitung dari hadis-hadis Imam Bukhari dirinya. Nah itu diantaranya. Selanjutnya watataqul anwa'in bihasabi maratibil quwat wa maratibil dhafi. Nanti di bawah hadis tadi ada hadis sahih, ada hadis hasan, ada hadis dhaif. Di bawah masing-masing hadis yang tadi terdapat bagian yang menurut martabat dan kekuatan dan kelemahannya. Nanti ada yang kuat, mana yang kurang kuat, mana yang lemah, mana yang tidak lemah, mana yang martabatnya biasa-biasa saja. Nanti ada, makanya dibagi lagi katanya. Diteruskan sanut bi'u kulliyatiha bimasyuratin juz'iyatiha, insyaallah taala akan kami perlihatkan, akan kami jelaskan keseluruhannya nanti beberapa perincian-perincian hadis-hadisnya. Mudah-mudahan nanti akan kita terangkan ke depan. Di antaranya as-sahih li dzatihi wallahu a'lam bishawab.